Битарты Вячеслав ма фембӕлд Мӕздӕджы районы цӕрджытимӕ. Сӕ фӕрстытимӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ ӕрбацыдысты 12 адӕймаджы. Троицкӕйы цӕрӕг бирӕсывӕллонджын Валентина Кузнецова радзырдта, сӕ хӕдзар кӕй басыгъд, уый тыххӕй. Цардӕн хъӕугӕ дзаумӕттӕ балхӕнынӕн сылгоймаг бахатыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ. Битарты Вячеслав ын зӕрдӕ бавӕрдта, кӕй йын баххуыс кӕндзысты, уымӕй. Алена Мягких Мӕздӕджы районы рынчындоны дохтырӕй кусы. Цӕгат Ирыстоны медицинон академимӕ йӕ фӕнды ординатурӕмӕ бацӕуын, цӕмӕй ахуыры фӕстӕ йӕ районы баззайа. Битарты Вячеслав республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министры ргом ацы хъуыддагмӕ раздахдзӕн. Ӕлборты Мулдар фӕнд кӕны ӕхсыры завод байгом кӕнын. Кредиты хуызы йӕ хъӕуы паддзахадӕй ӕххуыс, цӕмӕй хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ самал кӕна. Битарты Вячеслав амалхъом адӕймагӕн бамбарын кодта, республикӕйы экономикӕйы райрӕзты министр Томайты Хъазыбегимӕ фембӕлын ӕмӕ ацы хъуыддагыл аныхас кӕнын.